Bangra saka rok. Amtwi no mang tei ko boisi tara boisugo. Chini tok rok khe. Ati rok ta ko. Ei, ei. Mono. Khamsui kanai. Ni kana hani. Hai manjak tongo. Khuri o, bisina o. Ika saka saka baka baka bokhorok rogo bangra rogo kai tongo bo. Hana hani. Chini tok rok khe athaya, athaya. Nahandi saka kajak. Nong tok rok mwtwi rok to tongbai, chini tok hai. Chini khai tamo pun, tamo swi, tamo wak, tamo tok, aming joto se ahai mang. Mairum thami o chai se tongkha ta. Amtwi rok tei ko. Amro joto kiriya gajak tei ko togla kotor bo, o bwsa rok bo. Hadi ka. Ayo kotor no kirijak khar ta. Hani. Ahai manjak tongo, eko. Borok bai mang tongo bisina o. Chwng rok tongkhai chwng main thangwi tongo bisina o bo. Ko saka rogo. Amtwi rok wngwi tong ta. Ki kiriya borok. Mai khlai, mai chakhai bai sara mai khlai sok tongwi o. Hambai narwkha swnang swtwng nai tongdi, nong tok rok mwtwi kwrwina, chini nongni manwi rok khai sida mo hai mang, je kunu manwi. Hambai.